Asini rohama dihamu dohot dami sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata dihita nagabe jamita di partangangata ima natar surat di berita nauli nasinurat ni si Markus bidu 10 ayat sada tolhastu ayat walu ujahom madihita. Asadung salpu ari sabbati dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus rap dohot si Salome ma ragam-ragam ni nahusus laho mamiyahi bakena. Jadi macay sugut diari parjolo dung sabbati lao manasida tu tanomani dinabisar mata niari. Masih padohat do nasida. Ise mamanggulang batui dihita sian babani pitu ni tanomani. Mamereng do paki nasida. Di ida ma naung digulang batui. Ay nabalga situ tudui. Dibongoti nasida mata nomani. Gabe di ida ma doli-doli sa halak parulos na marlinang-linang. Hudul tukan siamun. Jadi mabiar situ tuma nasida. Alainin na do mandok nasida. Unang mahamu mabiar. Dilului hamudo Jesus nasian Nazaret naung diparsilakon. Nung ngahehe ibana. Dang dison ibana. Ida hamuma inganan hapeahan naon. Lao mahamuna. Pabo hamuma tuak kasisian na dohot tu si Petrus. Joloanan na do hamu tu Galilea. Disima idaw muna ibana songon naung didokiat tuhamu. Dungi ruar manasida mapor sian tanomani. Laos akado donasida jalatar mali. Jadi dang adong di pabuah-buah nasida agiatuise. Ay natahutod do rohanasida. Ido yang go saat ni turbuki. Hamo kadongan na hinaulungan ni bagasan Kristus Jesus. Tamasi tutudo pe hami mandok tuhita saluhut. Selamat Paskah madihita. Hira naso semangat ate. Allah hola 2 parkur. Allah imo lo hudo anon selamat Paskah alusamu nama Kristus bangkit soraklah. Aka parmiso ngaiboto on. Ibu tamu do parmiso par minggu sore. Ala au marjamita di minggu sore. Selama Paskah madihita. Oma naso manangyoni diba. Kristus bangkit soraklah. Amo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Jesus molo jamita di minggu Paskah parjolo apalasian Jisaya bidu 25 do di enet. Ima taringot tu masa adorang so habuangan. Molo tabadikot doho Markus bidu 10 turpuk jamita di epistel. Olo do honot tahira nau sumad do jamita minggu. Jamita partang tadi bagasan bornginon ima Markus bidu 10. Manang dia pei nunga dihatai jala om magabe turpuk jamita dihita di partanyangan bornginon. Topet do ditikii molo dung pinayutihut akabarita buah-buah ijuk. Dung salpu ari sabatinin na nunga dituhor hian, dituhor si Maria Magdalena, si Maria ni si Jakobus, rabdot si Salome ma ragam-ragam ni nahusus lau mamiyahi bakena. Boy suku-suku non nama ben liluate. Marua bebae non songon edeni pop batak rohani, pop batak na di tabigi somalna, somar lapatan, marede, marebas, margodang hamu, molo, dung mate yaonin na kan, molo di paupuk tuturpukon, boy do masa si songon suku-sukuta. Tetapi karena ini konteksnya berbeda, karena memang saat itu perempuan yang ikut melihat si taunun ni Yesus di nalau manuh silangi satia do nasida satu mangihuton pardalanan ni Yesus di natos hosana
losongoni do hasateo nasida ditiki na pasidoho nasida nalaho ziarah mayate lao marnida tanomani laho mamiahi ima pamatang ni Jesus boy do suku-suku dihi tahun mamiahi nalo marhua do karena waktu itu ragam-ragam ni nahususon dituju do supaya mayat Yesus itu tidak cepat membusuk. Itu tujuannya. Jala molo tapayutiut hea do masa di padan narobi si songonon hea ditiki ditonahon si Joseph ma asa di hapuri ima pamatang ni si Jakob natoras nate. Jadi di sido idao muse taringo tu nalaho mamiahi bakeni Jesus di padan nai baruon alai dohonot tama. Semua itu berangkat dari kerinduan hati. Ingin berjumpa dengan Yesus. Jadi si holni rohana sidai diuduti ma ditikina di pardalanan dipikiri makan masa. Ngatapai ida badani parbadani Yesus. Bahadu tutuon. Ay isi magulang batu yan non. Ay si belgay ninna. Isi mana magulang batu dihitar siyan babani pitu ni tanomani. Ima suku-sukun. Sugari adong sahalak siyan nasida mandok. Atong tasudati ma. Hita kaparupuado. Idi ya matolak ni gugotay na lo magulang batui. Mo ido sudat. Songoni nang ditiki di jabuate. Neng lau ma amatay pertangyangan. Inatay agak losok rohana. Agak pilek-pilek saotik. Contohna. Roma matay ditogihon. Beta ma pertangyangan kita. Roy natay. Ngapa dudot on pertangyangan. Mulai sen Jumat Agung. Ay holan situay matusi. Inna musema kan. Olo dosongonida. Agak pilek-pilek oti kau. Hape da nga dong manukoti niyan. Marid di pemana dingkat dunian. Molotung pe pilek-pilek otik. Om may bana. Alay molo sanga roa matay mandokon atong tutudoy ba. Nang pola kita pertangyangan. Boy do sudah pertangyangan na saja bui. Songonido na diturpukon. Alay dang nagabi sudat nasida. Mereka tetap pada targetnya. Borhaksian sihol ni roha. Lau majupangi. Ima lau mamereng tanoman ni Jesus. Lau mamiahi baki ni Jesus. Mana masa dung suku-sukun roha nasida. Di ayat 4 takas do di bereng nasida. Mamereng do paki nasida di ida manong digulang batui. Ay nabelga situ tudo inin na. Ada sesuatu yang sudah dijawab dari pertanyaan mereka. Yang sempat menghambat mereka untuk sampai ke kuburan Yesus. Ternyata persoalan itu sudah dijawab. Ima na parjolo idota godang do akka abat-abat alay rodo Tuhani lao mamereng akka siol ni rohata na laho manangihon barita nauli. Songonido akka parupani adong do abat-abat na laho manukoti rohana sida tu tanomani. Tetapi ketika mereka betul-betul berangkat dari kerinduan hatinya, persoalan apapun itu, sebesar apapun batu yang di depan kita menghambat parupuani sarana, tidak akan bisa membuat kegagalan. Ima sakap ni di mata nasoboi dipikiri jol masian logika sabing. Tetapi itu adalah kuasa Tuhan. Mana masa udut ni dibongoti nasida ma tanomani. Dung dibongoti nasida tangadong bedisi bakeni Tuhan Yesus. Topudo tarsonggok nasida buasa dang disibe. Holan pahian na nama disi. Mana masa muse. Adong masada doli-doli ninna na marabit manang namarulus nasaksak. Perbedaan dari kitab Injil pasti ada. Molotaida Injil Matius dohonon nama disi sur-suruan. Molotaida musesian Lukas didok madisi adong 2 halak namar baju namar linang-linang ninna. Guarna pena di papungu-pungu siya nakasaksi na mamereng bakeni Yesus dan adong bidisi. Tentu akan berbeda-beda cara untuk menyaksikannya manang makatidakon. Tudos tusido misalnya molo adong suami istri di bagasat tikyo na madoti pertangyangan. Molo mula tu jabu adonakin na diputiho pa jamitai inay natana. Boy do berbeda. Dan
Tang songoni nakin, songonodok nina. Tarhira songoni doi itu adalah hanya untuk variasi atau mewarnai bagaimana kesaksian-kesaksian para perempuan atau penjaga kuburan yang pada saat itu marnida bakke manang tanomani. Alani ido taida ma diturpukon, ditikina di ida ma doli-doli para bit nasaksak topu. Boy do pitur tarsungulita sugari topu mamate listrik di jabu borngin. HP adong mamanuk tu hijabu. Tabuk kama isei dang dia lusi muse mungkin ala nanget suara ta. Dia lusi panang nanangit suara na alay dang tarbegi hita. Dibuka ma tabuk kama pitui pitoradong mana barabi na saksak disi ira baju ni situ ay sarana. Olo do gabi mabi riba isi do. Mabay songgok do. Torina do tong ala songgok ni rohana. Tarira songgok ni mapakilalan nasida. Pertama mereka tidak melihat mayat Yesus. Yang kedua mereka melihat satu orang anak muda yang bajunya mengkilap putih bersinar. Totu mabayan mabiar nasida. Dakea di pasobu Tuhani hita mabiar. Buasa dakea di pasobu Tuhani mabiar hita. Holan songgok rohan nasida. Pitorodo suru-suruani manang doli-doli. Manang dua halaki songon versi ni nama katidakon. Didok Tuhanima unang mahamu mabiar. Ketakutan yang menyelimuti hati dan pikiran bisa menghambat kita melakukan apapun itu. Tarlumubi ma mololau maragidda akka amanami inanami situa nang akka padita. Sugari parjolo dirajai biar ni roha. Ini akan sulit untuk menyampaikan dengan sangat cakap. Pasti akan sulit. Ay nga parjulo biar ni roha. Dang na marado putu Tuhani, marado putu jol marotong, mabiar salah. Olo songoni, nga parjulo mga rajay pikiranon. Adong masih patah na pahato pumajaha, ay ido kan? Molo di parok kamu ka amanami nanami situa nang habi padita pe. Olo mapahato pu dengan speed yang begitu cepat membaca, itu karena ketakutan terkadang. Olo do palabatu, olo do hirana naik tem ahana, nadana, olo do patoruhu, olo dang tarbegi, olo maik na dison, HP pamangat dison sa tabi, i alani biar ni roha doi. Geriada heado aw madohoti lomba solo amanginang. Jadi SMA do biau disi. Adong masalah satu peserta, alani biarna, dibuka ma mikrofonon tiki mared ibana, dang olo mamana make stand mic. Ujungna mana masa ditiki saya mana marede, di paula imana mikrofonon, on, tuson, terbalik. Ima alani biar ni rohana na mga rajai. Kalau sudah ketakutan yang terlebih dahulu mengawali langkah kita, ini akan berakibat buruk apapun katanya. Tetapi kebanyakan orang ketakutannya itu menghadapi kehidupan itu karena dilatar belakangi dang pos rohana di Tuhan. Jadi maul dope dohonota pos rohana sida nong hehe Jesus. HP nunga dihatahon ni ujuna rap nasida marsi panganon. Hehe duau diari patuluhunin nado kan. Tapi mereka belum juga sampai kepada tujuan bahwa mereka akan melihat Yesus itu akan bangkit. Ujungna unak koma biar ninna. Ini yang melatar belakangi topik minggu kita sehingga diambillah marlas ni roha mahamu mida haluaon nai holan alani asidot holong ni rohana do bui hita marlas ni roha molo di bagasan biar ni roha hita martangyang hita tutuhan atong asa unang dirajai bui do mabiar bui alai unang dirajai biar ni roha. Kalau sempat itu yang menguasai maol do hita lau majalo nunga dijualuani Tuhan nilakata manang tu dia pehita mangalaka. Olo do mabiar hita hape anak ko do na lau tu pangaratuan ala disiba na lau karejo. Huta na met dui bohana maho hape ho dakya di ubere ko iboto ho mga lopa bohana mamangammu. Olo do biar ni rohan na tora sumbal gasian dadaki. Bohana maho marumah tangga. Nang 70 tahun ko marumah tangga, bohadu tutuho.
So tungan non gabela sirang so sirang manok ko tua matam ala di ida ya nakon nahiran ada nak dope pakilalaan na. Mungkin kekhawatiran ini mendahului kita sehingga kita sulit untuk mengatakan Tuhan itu bekerja sebelum kita pun meminta. Nunga dijoloani lakata songon na didok diturbukon dilului hamudo Yesus nasian Nazaret nong diparsilakon. Dang adong ibana di si. Nunga hehe ibana dang disoni ibana. Ahama tugas nuaing akahalak Kristen na Porsea yang menjadi saksi-saksi yang baru. Lao mahamuna pabuah hamuma tua kaliat portibion mono tu akaparopuani dok. Lao mahamuna pabuah hamuma tua kasisian na do tu si Petrus jolowanan na do hamu tu Galilea. Disima idaw muna ibana songon na nidok yan tuhamunin na. Ahado haruan na naung headi dok tuhani tuhunasida. Heado uju di Getsemani didok tuhanido tunasida di Markus 4 ayat 20 didok songonon. Alay dung heheau di Getsemani juluanakku dohamu tu Galilea. Jadi sama persis apa yang diberitakan itu tidak pernah sia-sia. Dakya marisuang hatani Tuhan pasti ikon diului jala boido saut hobar tulomoni rohana atong buhana mahita lau pawararaton barita nauli boidoi marhiti jamita songonna hulaon nuaing manang diulaon nakadongan parhalado boidoi marhite akana marjamita marhite ede puji-pujian songonina Teresia dohot ama Immanuel nang pehola 2 punguan kor ina rohaku mecebaga nakiparedion nasida ala borha sian asadaon ni roha asugari dang borha sian asadaon ni roha uido marsijuluana nate api didok nakin Tuhan ido majuluani lakata unang masijuluana kita paluas matuhani majuluani genup akasakapta nga masuk hita tu bulan 4 bulan April, 1 tahun namaon satu kinai. Apa yang sudah kita lakukan tentang pemberitaan itu? Atong pararak mabarita nauli. Lasni roha nama baik kita lasni roha. Ado, aka pasu-pasu na balga tarlumubi mahaluaon naong pinatupan ni Kristus di tonga-tonga ni ngoluta. Ujung ni turpukon, adong do otik na sotabu, alani akadut-dut nasida jala tarmali nasida gabedang di pawo nasida gitu isi sanga mereka ketakutan sehingga membungkam gabedang di boto be makatidakon jamita ni tulansia nakin taringo tu si Petrus apostel Petrus naung dungsay ibana laho pamalupon akan namarsay papang do marjamita ibana diluluan ikon ditakuk may bana tu hurungan laos diadopon di bana tu rapok godang disukum may bana hagogoon siya ni sedo di pangasaw kamu laho pamalupon do marjamita molo sanga hita di sukusongoni molo olo tuhanidoi nawasakon ningon olo do mate hita pitor olo do molo hita di sukun sip tidak berani untuk menyampaikan atau menyaksikan iman kita alay si Petrus takas do doko di mana mangasahon Kristus Yesus doaw ido habor hatanna asa marlas ni roha ganupita na pungudison tetap andalkan Tuhan molo maka tidak ko kaporsiaon ganu pari minggu dang adong ate amanginang na mga bati hita macita budo hita ruangan tersedia pakai AC tertib jauh dari keramaian semuanya disediakan Tuhan melalui gerejanya ai ipe saya dong dohala na hudul dang martangiang manang na jongjong dang martangiang lau maka tidak kok kaporsiaon na buhado tutui atong mamuka masian diri tasad diri mari saksikan imanmu di gereja di humaliangta alamar rasni rohado hita binain ni haluaon na pinatupan ni Kristus di tonga-tonga ni nguluta amen martangia kita Jehovah di mata manami na marhabang sa di banua gijang mauliate Tuhan di haluaon na pinatupan ni anakmu Kristus Yesus ido na mabaik kami makamulatehon dohot na mabaik kami marlas ni roha mi Tuhan
disihol ni rohanami tumangihon hatam na badiay. Saya ajari mahami Tuhan, asa toktong hami Tuhan radi madjamitahon hatam na badiay, marhiti pangulaw nami pardopan nami gulmit ning ulo nami, gabi pararat barita na uli mahami di sadok portibion di dia pe hami maringanan. Ali Tuhan dinaneng sipul partangyangan nami di bagasan bornginon, mula-mula be hami Tuhan sian ingananon, pataru hami jalan ramoti hami di pardalanan, lehod di hami gugu nang hai pason, hubuji hami mahuwali di bata, marhiti anakmu Kristus Yesus si paluai, martangya kami Tuho. Amin. Mari dihita